can fly. Kiri pu asong pulo. He pulote lal helo yo. He pulote lalo Kiri actor lo dei. Asong ko ke lalo yo. Ko to. Kuno. Okay. O Arnam, Anglong Arnam, itum kesung lo. Nanai non. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpachirilo. Kardom. Asengkanvang ason thakthaksi penang asengkan sitame havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon ilitum kadokave sitame puthot thek pon-ik thulongji. Penang asengkan anke angdeng 33 angdeng an sitame nangpleng pon-iklo. Lapen ke labangso Rong Aje katalon ponji aphan sitame arni sitame hot pon-iklo. Non nangkeleji 28 September to 30 September ansi labangso katalon kebi pon do pon-ikji pusi kepangdak pon do pon-ik. Labangso arui si ilitum Karbi lam karjana kimi do-an sitame ka-release pon mate cinema hall along sitame paklang pon-ik. Asengkanvang ason thakthaksi penang asengkan sitame penang an ili Karbi lam arjana kimi sitame paklang pon-ikji pusi birta kepangdak pon do pon-ik. Labangso do-an lam arjan angbong pen Inglong Kiri Cine Production ahin pen kasonse pon mate kabonda pon non Karbi lam arjana kimi Kiri pu labangso lam arjan sitame labangso Rong Aje arui ahutsi release pon-ikpo mate ilitum kadokave sitame cinema hall along sitame thek pon-ik longpo. Nanglitum apor chelong pon-ik pulote non nelitum a-video konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Lalote nelitum a-video konat arong asor si nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Labangso lam arjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thek pon-ik longji lake. Nongnam kachethang rong Karbi lam arjan along kacheparjan dun thek menai abangphu abangphi angbong pen akehai Kiridon Kramsa, akehai Chinthong Kiri Bey, akehaipi Susila Terangpi, akehaipi Mirbin Teronpi, akehaipi Clearmina Bongrungpi, akehai Vicky Langne, akehaipi Rani Terangpi, akehai Sonjoy Terang, lapen ke non penang an akimi Karbi lam arjan along kacheparjan dun thek abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thek pon-ik longji. Pi apot niti oi, neta chininedetlo. Ta bihek ahut kamatha tha ke, inut akangtang abangphu pulotangte, nephan ta mo keso ahut anglaipo pulo ti oi. Nekai along ta nokbe kangtang abangphu doji ma laho. Sintu, mo isopo aphan ke Kiri pule ir nang de. Mo nelak, necho nangpaman nang. Mo rat akesung. Kiri le parai dun nang. Langsun along dam vervari. Langsun along dam longle, Arnam do pu. Arju thekthe ma nangtum? Korpi. Pini ke langsun nangpajoi dampo de. So korpi he. An phere meme dem ta, phere re pu he. Nang do mati tepo. Nang dote, ta phere thai lo. Malo, malo, Longmi. Sopi bang lo kayo. Ajo vangsi inut banghini kangbo pulote itum ke virdetpo. O Arnam, Anglong Arnam, itum kesung lo. Nanai non. non. Inut nokphu amahang nangtheklo. Nang angrai tha nephan, o kanghon sami nang, ita inut athare, lasi masa akanghon ne pitha nephan, ha singri pen kevang amanai aso, lapu an keme turkong, lapu an keme. Hemphu, inut nokbi kangtang nangklang lo. Labangso alam-arjan along, lunjir do-an kelundun alunsepo alunsepi atum amen lake, nongnam kachethangklong Karbi alunjir kelun theknanai ase karjumenanai alunsepo alunsepi angbong pen, lunsepo Birton Terang, lunsepo Binong Timung, lunsepo Jugnu Bey, lunsepi Charle Teronpi, lunsepo Sarnokbe Tokbi. Lapen ke non penang an akimi Karbi alunjir kelun theknanai alunsepo alunsepi atum ase sitame ilitum arjupon-ik longji. Labangso alam-arjan atomo lapen ke alamthe ketok abangphu lake akehai Birton Terang. Labangso alam-arjan along kekan kethandun abangpi lake akehaipi Hanri Rongpipi. Lunjir music lapen ke background music kepidun abangphu lake lunsepo Birton Terang. Direction kethandun abangphu lake akehai Klirhong Tisso. Makeup artist abangphu abangphi atum lake akehai Chingbai Rongpi lapen ke akehaipi Brittany Ingtipi. Producer abangphi lake akehaipi Rupsajir Rongpipi. Labangso alam-arjan sitame kabonda pontang pon-ik daprangpo lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Arui ahut sitame ilitum cinema hall along sitame thekpon-ik long daprangpo. Nanglitum komat matsi labangso alam-arjan kelang pon-ikji aphan chesik pon-ik dinglo ma comment along to pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lapen ke nanglitum ahin pen labangso alam-arjan lang-ik mesenji ma mate lang-ik nondakji ma comment along to pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan sitame kanghon pen subscribe pon-ik pusi ningje the pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini avideo ke pon-ik avelo. Kardom. Kithi nangchelangdunnon, nangmek athengno si ne tokpo. Kenglongpo kelong lote, tangka te tangka lo. Oi ko, pini pen nangchomreng mele domoi dei.